Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәаа ахысраан аиҭакрақәа ҟалеит ҳәа асоциалтә ҳәақәа рҿы иркьыԥхьуа мцуп. Аԥсны Жәлар Реизара аҳәынҭқарратәи азинтәи политикеи рзы аилак-аилатәараҿы аҳәынҭқарратә маҵзуразы азакәан апроект ӡырган. Агәаӡератәи ашәыреи ауҭраҭыхи рышьҭаҵарҭеи рыҵәахырҭеи анаплакы «Абхазпродэкспорт» аусуреи иацу ауадаҩрақәеи ртәы ҳанҵамҭаҿ. Аԥсны Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба инарҭбаау аилацәажәара мҩаԥигеит. Уи иалахәын аԥыза-министр Александр Анқәаб, атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы Абесалом Кәарҷиа, аиҳабыра реилазаареи, ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәеи, амчратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәеи. Ирзааҭгылеит иҵару азҵаарақәа, аенергетикаҿы иҟоу ауадаҩрақәа. Амшын Еиқәафымцамч ахада Ҭемыр Аџьынџьал иҳәеит аҭагылазаашьа акыр ишыуадаҩу, жәабран 5 рзы Урыстәылантәи иаарышьҭуа асоциалтә фымца аҿҳәара нҵәоит ҳәа азгәеиҭеит иара. Аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, аенергетикеи атранспорти рминистр Џьансыхә Нанба иажәақәа рыла, аамҭала афымца арцәара зыхҟьо амзызқәа рацәоуп. Урҭ иреиуоуп афымца лашара ахархәаразы ахәԥса маҷны аизгара, Џьвартәи аӡҭачы аҟны аӡы амаҷра, Ростовтәи атомтә фымцастанциа аԥшьбатәи аенергоблок аремонт иахьаҿу, Аԥсныҟа алашара ахьынтәаауа, Аладатәи Урыстәыла афымцатә маругақәа ахьыбжьысуа, иҳәеит Џьансыхә Нанба. Афымца лашара ахәԥса аизгара ахылаԥшразы иқәыргылатәуп амаругақәа. Аԥсшьара мшқәа рзы афымца лашара дырцәалоит 2-2 сааҭ мышкахьы ҩынтә. Раионцыԥхьаӡа аграфик еиԥшӡам. Абри атәы аанацҳауеит Амшын Еиқәафымцамч апресс-маҵзура. Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәаа Ԥсоу аӡиас ала ҩ-тәыла уаҩрак змоу, Аԥсны атәылауаҩ ишәҟәала диасыр ҟалаӡом ҳәа асоциалтә даҟьақәа рҿы ирыҩуа аинформациа мцуп. Аҳәаа ахысраҿы аԥҟарақәа зегьы ԥсахрада иаанхоит. Уи ус шакәыз даҽазныкгьы идырҵабыргит Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә гәыԥ аиҳабы Русҭам Латипови Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа ахаҭарнаки. Действительно, мы последние дни сталкиваемся с тем, что очень много людей обращаются с вопросами в посольство, просят уточнить, прокомментировать, потому что появилась информация, что как-то изменился порядок пропуска через российско-абхазскую границу. Что касается компетенции посольства, могу прокомментировать в отношении детей до 14 лет. В связи с тем, что в прошлом году вступил в силу новый закон о гражданстве, то на данный момент свидетельство о рождении нужно обязательно проставить штамп о гражданстве Российской Федерации. Данную функцию выполняет в том числе и консульский отдел посольства России, поэтому вы можете с нами связаться. Мы всю исчерпывающую информацию о порядке проставления штампа на свидетельство о рождении, повторюсь, это касается детей до 14 лет и в первую очередь тех, у кого нету загранпаспорта. Потому что если у ребенка есть действующий загранпаспорт, он может с этим паспортом и со свидетельством о рождении пересечь границу без каких-либо вопросов. По второму вопросу, который сейчас породил тоже очень много недопонимания в отношении загранпаспортов. Опять же, скажу, что это исключительная компетенция пограничной службы, и, наверное, будет лучше связаться с органами погранслужбы и уточнить напрямую. Но то, что касается наших функций, можем сказать, что согласно российскому законодательству гражданин Российской Федерации должен пересекать границу с действующим загранпаспортом. И если страна, куда планирует выезд российский гражданин, предполагает пересечение границы по внутреннему паспорту, как, допустим, можно въехать по внутреннему паспорту в Республику Абхазия, то этот документ должен быть действующим, не вызывать никаких вопросов. Поэтому, опять же, можем порекомендовать смотреть за сроками действия документов. И если вы видите, что у вас через полгода, допустим, истекает загранпаспорт, желательно заблаговременно обратиться в консульский отдел с заявлением и оформить документ. Получается, гражданин Абхазии, параллельно гражданин России с внутренним абхазским паспортом сейчас тоже может спокойно пересекать российско-абхазскую границу и возвращаться так же, как обычно? Вы знаете, то, что касается пересечения, я бы не стала на себя брать такую ответственность и говорить. Опять же повторюсь, что согласно российскому законодательству, это было ранее, это не то, что сейчас появилось какое-то нововведение в законодательстве. Согласно российскому законодательству, те граждане России, у которых имеется гражданство другой страны или даже у кого-то имеется множественное гражданство, они должны пересекать границу только как гражданин России. То есть они должны подтвердить свое гражданство, имея действующий российский паспорт. Ничего нового не поменялось, поэтому, как и прежде, мы просим всех следить за тем, чтобы паспорта были с собой и чтобы они были действующими. 2009 шықәсаан Аԥсны аҳәынҭқарреи Урыстәыла аҳәынҭқарреи аиқәшаҳаҭра иаԥырҵаз. Убри инақәыршәаны иарбоуп адокументқәа азин узҭо аҳәаа ахысразын. Убарҭ адокументқәа ухыԥхьаӡозар, Аԥсны аҳәынҭқарра атәыла шәҟәы азырԥшуа, Аԥсны аҳәынҭқарра нхыҵ атәылаҩра аазырԥшуа нхыҵтәи апаспорт ҳәа ззырҳәо, адипломатиатә паспорт, аслужебный паспорт, апаспорт аӷба акапитан имоу анаҩс ахәыҷқәа рзын аршаҳаҭга ахәыҷы иира 14 шықәса зхыҵаанӡа. Убри аршаҳаҭга иқәгылазароуп аштамп аҳәынҭқарра атәылаҩра дахатәу. Аԥсны атәылаҩра дазку, мамзар Урыстәыла атәылаҩра дазку. Ишәҳәаз азҵаара иамаӡам, аиҭакрақәа ҟамлаӡеит, абри исҳәаз адокументла ауаҩы ихатә гәаԥхарала иааирԥшыр ҟалоит Аԥсны атәылаҩра апаспорт, мамзаргьы Урыстәыла апаспорт имазар, дара асрокқәа еилагамзар. Иазгәаҭатәуп, аиҭакрақәа ҟалозар, ҳареи Урыстәыла аҳәаахьчаратә службеи аиҿцәажәарақәа ҳамоуп еснагьгьы. Убри ҳаиҿцәажәарақәа аԥхьаӡа уа иаҳарбоит, аицакҭакрақәа аазар, нас ажәлар рҟны еилаҳарҵоит. Азҵаарақәак ҟалозар, иҳамоуп аҭелқәа, Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадатә маҵзура аҭелқәа, иадҵааларц уҩыза алшарақәа еснагь иҳамоуп. Амилаҭтә сахьатә галереиа аҩбатәи аихагыла еиҭашьақәыргылахоит сынтәа ҳәа анацҳауеит акультура министрра апресс-маҵзура. Аԥыза-министр Александр Анқәаб инапынҵала агалереиа ахьыҟаз ахыбраҿы имҩаԥган аилацәажәара. Уи иалахәын аргылаҩцәеи акультура министрра анапхгареи аҟазара аусзуҩцәеи. Уажәы ауадақәа ҩба реиҭашьақәыргыларазы апроект-сметатә шәҟәқәа еиқәдыршәоит, анаҩс имҩаԥгахоит аекспертиза. Аԥсны Жәлар Реизара аҳәынҭқарратәи азинтәи политикеи рзы аилак-аилатәараҿы аҳәынҭқарратә маҵзуразы азакәанпроект аӡыргара мҩаԥысит. Ари апроект аус адуларазы иаԥҵан аусутә гәыԥ, азакәан хықәкыс иамоу анаҩстәи анҵамҭаҿ. Азакәан апроект аҳәынҭқарратә маҵзураҿы азинтәи, аиҿкааратәи, аекономикатәи шьаҭақәа ҳәа ақәнаҵоит. Иара инақәыршәаны аҳәынҭқарратә маҵзура иаҵанакуеит аполитикатәи, аҳәынҭқарратәи, административтәи маҵзуратә ҭыԥқәа. Убасгьы апроект излаҳәо ала, ауаажәларратә маҵзурахьы анеиразы 21 шықәса ухыҵуазар ауп. Урҭ амаҵзуратә ҭыԥқәа категориалеи гәыԥлеи ишоит. Представленный законопроект регламентирует систему государственной службы, принципы государственной службы, порядок поступления на государственную службу, её прохождение и увольнение, права и обязанности государственных служащих, ограничения и запреты, связанные с государственной службой, требования к служебному поведению, порядок ротации государственных служащих, должности государственной гражданской службы, классные чины государственных гражданских служащих, условия оплаты труда государственных служащих, социальные гарантии государственных служащих и другие аспекты государственной службы. Немаловажным фактором также является введение критериев эффективности для оценки деятельности госслужащих, формирование из числа госслужащих единого кадрового резерва, формирование должностного оклада государственных служащих на основании единого классификатора окладов госслужащих. Азакәан апроект излаҳәо ала, аҳәынҭқарратә маҵзураҿы аҟазаара азин ыҟоуп ауаҩы 60 шықәса ихыҵаанӡа. Анаҩсан аԥхгаҩы аӡбамҭа идикылар, амаҵзурауаҩы есышықәса иусура иациҵалар ауеит 65 шықәса дырҭысаанӡа. Уи инаҷыданы аҳәынҭқарратә маҵзурауаҩы хышықәса рахь знык еиҵамкәа аԥышәа аизырҳара дахыслар ауп. Особенностью проекта закона также является чёткая привязка возможности должностного роста государственных служащих с эффективностью результатов их деятельности, роста их квалификации и уровня образования, а также исключение зависимости решений вопроса должностного роста государственных служащих от наличия или отсутствия желаний их непосредственных руководителей служб. Также представленный вам законопроект вводит требования об обеспечении беспрерывной работы государственных органов по направлениям их деятельности, имеющим важное значение. В качестве одного из элементов антикоррупционного механизма следует также рассматривать положение законопроекта, предусматривающее обязанности гражданина, поступающего на государственную службу, а также обязанность государственного служащего ежегодно представлять сведения о доходах, имуществе и обязательствах имущественного характера. Законопроектом предусматривается возможность поступления гражданина на государственную службу и замещения государственным служащим другой должности государственной службы, преимущественно на конкурсной основе, что тоже очень немаловажно. При этом в составе конкурсных комиссий должны включаться независимые эксперты. Аҳәынҭқарратә маҵзуразы азакәан апроект Жәлар Реизара адепутатцәа иааиуа раԥхьатәи асессиа аилатәара актәи ааԥхьараҿы иахәаԥшраны иҟоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи амуниципалтә наплакы аӡыршьҭра излаанацҳауа ала, хәашаҽны ӡыда иаанхоит аҳабла ҿыц, Ажәытә ҳабла, Виема, Алашарбага, амҩадуқәа адыгатәи, ашьхаратәи, иара убасгьы аҳҭнықалақь агәаны инхо ауааԥсыра. Уи зыхҟьо аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахьымҩаԥырго ауп. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра иатәу аҳәынҭқарратә унитартә наплакы Абхазпродэкспорт агәӡератәи ашәыреи ауҭраҭыхи рышьҭаҵарҭа, рыҵәахырҭа иахьатәи аамҭазы ишахәҭоу аус ауртә еиԥш аҭагылазаашьа амам. Иҟоуп ауадаҩрақәа, уи иахҟьаны ирыдыркылараны иҟаз аалыҵ ахыԥхьаӡара акыр иагхеит. Анаплакы аусура зыруадаҩуа амзызқәа. Наала Чхинџьериаԥҳа ланҵамҭаҿ. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра иатәу аҳәынҭқарратә унитартә наплакы Абхазпродэкспорт анапы алакуп аҭыԥантәи анхаҩцәа раалыҵ аус адуланы Урыстәылаҟа ашьҭра. Анаплакы иаднакылоит ашәырқәа, еиҳарак ацитрустә аалыҵқәа. Аиԥш зеиԥшу наплакык ауп ҳтәылаҿы иҳамоу, иара аартын 2015 шықәсазы. Аха аханатә ихарҭәааны аус ауртә еиԥш изыҟамлеит иахьа уажәраанӡа. Избанзар, иҟоуп ауадаҩрақәа. Ианаамҭаз анаплакаҿы зхаҭабзиара ҳараку адашьма ахьықәрымҵаз азы игылоу асаба иахҟьаны ашәырқәа рхаҭабзиара ианыԥшуа иалагеит, уимоу, аалыҵ аҿаԥшыларагьы ҽеимкәа иҟалеит. Ишыжәбо еиԥш, апол хәыҷык аҟара иҽеиӡам, ихәарҭоуп. Уи аҵыхәала асаба игылоу ашәырқәа ибжьнахуеит. Ашәырқәа рыдагьы атехника абра иҳамоу, ишыжәбоз ала, асаба аҵыхәала, окисление зырҳәо еиԥш иҟанаҵаны ибжьысуеит. Аремонт ахә цәгьоуп. Есымша, есымза акака-акака ҳхаланы, метрак ыҟоуп атехникақәа ахьықәгылоу, ҳхаланы аҟаҵара ҳаҿуп. Абри атехника аидарақәа ныҟәызго, аидарақәа маҷӡам иныҟәнагоит. Аус анауа асаба аума наргылоит, апол бжьнахуеит, аус ҳазуӡом, аусурауаагьы умак рҭахӡам, избанзар аус иниуа ауаҩы асаба ифо абри зегьы ирԥҳахьы ицоит, игәабзиарагьы азыҳәан ихәарҭоуп. Анаплакаҿы иахәҭоу адашьма ахьықәым азы изныкымкәа ашәырқәа зламҩанырго атехника бжьысхьан, уажәы ааигәа иԥхасҭахаз ҟалеит. Иҟалалоит напыла мацарала ашәыр зҭарыԥсо аусзуҩцәа ианеиҭарго, мыцхәы асаба мгыларц азы. Убасгьы асаба аԥхасҭа анаҭоит архьшәашәаҩгақәа рҿы иқәыргылоу атехникагьы, избанзар араҟагьы адашьма ықәӡам. Уи иахҟьаны архьшәашәагақәа ишрыхәҭоу еиԥш аус рзуӡом, уи хымԥада аалыҵ аҿыԥшылара анырра анаҭоит. Абрахь ҳхалоит, ишыжәбо еиԥш, абри аремонтқәа ҟаҳҵоит есымша, акака-акака бжьысуеит, аԥшындага ыҟоу акы жәбозар, акы аус ауӡом. Уи еиҭа ҳхалан иҟаҳҵароуп, запчастқәак ҳазыԥшуп, иаар ишааз еиԥш иҟаҳҵоит. Есымша абас, есымза акака-акака бжьысуеит абри аполқәа, асаба аҵыхәала. Зынӡа анаплакы иамоуп архьшәашәагатә камерақәа 12, иҷыдоу амаругақәа рыбзоурала иалыршахоит ашәырқәа рхаҭабзиара ацклаԥшра, иахәҭоу аградус ақәыргылара. Асезон аныҟоу аамҭазы архьшәашәагатә камерақәа рыбжеиҳарак ҭәуеит, уажәы иҭәу акызаҵәык ауп. Анаплакаҿы иахәҭоу иҿыцу адашьма шьҭаҵахар, шықәсык иалагӡаны анапхгара ирылдыршоит имшәаӡакәа 700 тонна аалыҵ аус адулара. Аха уажәтәи аҭагылазаашьа злаҟоу ала, 300 тонна еиҳаӡам ирыдыркыло. Анапхгара имаҷымкәа аҳәарақәа ҟарҵахьан рҭагылазаашьа иазхьаԥшырц азы. Аԥсны ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьопуа ахҳәаа рзиуеит иҟоу ауадаҩрақәа. Абри анаплакы иара ахаҭа аргылоуп, експлуатациахьгьы инагоуп 2025 шықәса рзыҳәан аинвестпрограмма иалахәын, убри иаурыжьыз аԥарала 110 миллион рҟынӡа аԥара ахҭынҵан сметала, проектла, убри анаплакы аргылара азыҳәан. Смета еиқәнагоз апол ашьҭаҵара аҭыԥан, нас абетон иқәҭырҭәаз иахьа, нас иаԥырхагоуп аусура, избанзар абетон ахаҭабзиара бзиамзар акәхарын, иҟарҵо аус асаба гылоит амашьынақәа анныҟәо, уи адагьы, нас ари изызку аалыҵ, афатә аалыҵ, ақыҭанхамҩа аалыҵ афатә аҵәахра склад ҳасабала убри аҟынтәи, нас асаба ари афатә ахьыҟоу апроблема иамоу азыҳәан аус иаураны ишыҟоу еиԥш иауӡом. Убри аҟынтәи абри азҵаарақәа шьҭыхын, уажәы ааигәа иаҳхысыз амчыбжь азыҳәан ақыҭанхамҩа аминистр отчет Аԥсны Ахада апрезидент иҟны ианраҳҭоз. Уа иара Аԥсны Ахада Аслан Гьаргь-иԥа ихаҭа ишьҭихит абри азҵаара, абри анаплакла аус шԥауеи. Ну, апроблемақәа иаҟаз анеиҭаҳҳәа, убри адҵа ҟаиҵеит, абри аусура иҟанаҵо абри изы апроблема, нас 7-8 миллион аԥара акәзар ианкыланы измоу, уи ҳаԥшаауеит, ацхыраара раҳҭоит, аха иаҳдыруазароуп абри анаплакы аус шауа, иаураны ишыҟоу, иарбан зҵаароу ирыӡбо, ирзыҟаҵома ақыҭанхамҩа, ақыҭауаа иаадрыхуа аалыҵ дара иаахәан, ирыдкылан, нас анаҩсан иҵәахны иахьынӡахәҭоу архьшәашәагара аҟны аҭира азыҳәан, азырхиара азыҳәан, абри азҵаара рзыӡбозар, ацхыраара ҟаҳҵоит, иҳаԥшаауеит, ихәҭоу, нас аҭагылазаашьа ҳаԥсахыртә еиԥш. Абри азҵаара рзыӡбозар, ацхыраара аҳәынҭқарра аҟынтәи иоуеит. Абри нас ацәажәара аҟан Аԥсны Ахада иҟан. Уажәы наплакаҿы ишьҭоуп аԥаҭырқал, акиви, алимон. Игылоу асаба апроблема ӡбахар, ирыдыркыло иалагоит аҵыҵындра, ашьхаражь реиԥш иҟоу итатоу аргәыцқәагьы. Иҟоуп ирыдҵаало нхаҩцәа уи аганахьала, аха аҭагылазаашьа анырбалак, ихьаҵуеит. Убасгьы наплакы анхаҩцәа алшара рнаҭоит қьырала архьшәашәагақәа рхы иадырхәаларц. Изныкымкәа ирыдҵаалахьеит ахшлыхтә аалыҵқәа рышьҭаҵаразы. Аҳәынҭқарратә унитартә наплакы Абхазпродэкспорт ишахәҭоу еиԥш аус аурц азы ирыгу акызаҵәык ауп, зхаҭабзиара ҳараку адашьма ақәҵара. Анаҩс анхаҩцәа рҟынтәи аалыҵқәа рыдкылара апроцесс зегь маншәаланы имҩаԥысуеит. Нала Чхинџьериаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны иаԥҵоу атуризми асасааирҭатәи усхкқәа рҿы аспециалистцәа разыҟаҵаразы ацентр адокументқәа рыдкылара шхацнаркуа азы алаҳәара ҟанаҵоит. Аекскурсиа амҩаԥгаҩцәеи ашьханыҟәаратә туризм аинструкторцәеи, агид аиҭагаҩцәеи аныҟәарақәа реиҿкааразы аметодистцәа разыҟаҵареи рзы акурсқәа еиҿкаахоит. Ихарҭәаау аинформациа шәоур ауеит абиолого-географиатә факультет 20-тәи акабинет аҿы, мамзаргьы абарҭ аҭелқәа шәекранқәа рҿы ижәбо рыла. Аекскурсиа мҩаԥгара иазку акурсқәа шьақәгылоуп ҩ-хәҭакны, атеориатә хәҭеи апрактикатә хәҭеи ҳәа. Атеориатә хәҭахьы иаҵанакуеит еиуеиԥшым амаҭәарқәа: Аԥсны аҭоурых, Аԥсны агеографиа, Аԥсны аетнографиа, аныҟәарадырра, абаҟадырра, аицәажәаратә ԥсихологиа, актәи аҳақьымтә цхыраара уҳәа еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыла. Арҭ амаҭәарқәа зегьы хыркәшахоит аԥышәарақәеи азшьақәеи рыла. Арҭ ахырхарҭақәа рыла аекскурсиа мҩаԥгаҩцәа ирымазароуп адырра, Аԥсны иаҭаауа аԥсшьаҩцәа ииашаны аинформациа рызнагаразы, иара убас ирызцәырҵуа азҵаарақәа рҭак аҟаҵаразы. Апрактикатә уҳәозар, ҳара ҳаҭаауеит еиуеиԥшым аҭыԥ ԥшӡарақәеи аҭоурыхтә ҭыԥқәеи, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Аӡиа Риҵа, ақалақь Афон ҿыц, Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа уҳәа еиуеиԥшым аҭыԥқәа. Астатистика излаҳнарбо ала, есышықәса иадҵаало, зҽанызҵо акурсқәа рахь иааиуа рхыԥхьаӡара иаҳа-иаҳа иацлоит, урҭ рхыԥхьаӡараҿы актәи аҭыԥ аанызкыло астудентцәа роуп. Акурсқәа анхыркәшахалак Ашьҭахь рнапаҿы ираҳҭоит асертификатқәа. Сынтәагьы алаҳәара ҟаҳҵоит, ишҳадаҳкыло арзаҳалқәа 10-абран мза нҵәаанӡа. 50 инаркны ҳрылагоит алекциақәа. Алекциақәа имҩаԥыргалоит ауниверситет алекторцәа. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, 10-абран мза 3-и 7-и рзы Аԥсны иахьаҵанакуа шәшьыхалоит, ҭыԥқәак рҿы ақәабаа-асабаа алеира алшоит. Уахынла градуск рҿынӡа иҵаауеит, ҽынла 3-8 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшынзы аҟәандара 10 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.